Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истиҥ истээччилэр! Бүгүн биһиги эһиэхэ күөх нэдиэлэ чэрчитинэн Ытык Күөл олохтооҕо, сатабыллаах хаһаайка, туйгун оҕуруотчут Любовь Петровна Луковцева астаах талахтары үүннэриигэ сүбэлэрин билиһиннэриэхпит. Дьиэ кэргэнинэн Тааттынскай нэһилиэк ыытар Тупсаҕай бөһүөлэк күрэҕэр 2012-2014 сыллардаахха Тупсаҕай тиэргэн номинация кыайыылаахтара. Луковцевтар тэлгэһэлэригэр киирбит эрэ барыта дьэрэкээн сибэккилэрин, өлгөм оҕуруотун, сатабыллаах илиилэринэн оҥорбут араас үүнээйиттэн композицияларын сөҕө-махтайа көрөр. Тонноох талахтартан саамай отоно эрдэ ситэр талаҕынан жимолость садовая буолар. Бэс ыйын саҥатыгар араҕас сибэккилэнэр, от ыйыгар аһа ситэр, күлүк сиигэ суох сиргэ үүнэр. Саха сиригэр түргэнник ситэр отонноох талаҕынан бузина буолар. Сииктээх күлүк сиргэ сөбүлээн хойуу гына үүнэр, буоругар талымаһа суох. Ыам ыйын бүтүүтүттэн бэс ыйын саҕаланыытыгар дылы уонча күн хойуутук үрүҥ гына сибэккилиир, сайын устата ситэн кыһыл отоннонор. Хас да сыл тарҕатарга холонон көрүүбүнэн күһүн сиппит отонун киистэтин сымнаҕас сибэкки буоругар көмтөххө, кыһын хаар аныгар кыстаан, саас бэлэм рассада буолан тыллар. Үһүс сылыгар ситэн сибэккилиир. Рябина сииктээх күлүк сиргэ сөбүлээн үүнэр, ылбычча сиэмэнэн тарҕаммат. От ыйын ортотугар хойуу үрүҥ сибэккилэнэр, отоно балаҕан ыйын бүтүүтүгэр дылы ситэр. Күһүн талах сэбирдэҕэ кытархай дьүһүннэнэн ураты көстүүнү биэрэр. Черемуха күлүк сири сөбүлээбэт, бэс ыйын саҕаланыыта хойутук сибэккилиир. Сибэккитэ үрүҥ, ыраахтан кэлэр сыттаах, Күһүн атырдьах ыйыгар хара дьүһүннээх отоно ситэр. Үөн-көйүүр рябина уонна черемуха сибэккитин сытыгар мустар. Аттыгар үүнэр үүнээйилэри тилэс тутуйуон сөп. Өссө биир тэлгэһэҕэ табыгастаахтык үүнэр отонноох талах көрүҥүнэн Марина Садовая буолар. Ыам ыйыгар хаппыт сэбирдэҕин, эргэ угун ыраастаан, быһан-отон тылларыгар бэлэмнээн, буорун мас күлүнэн эбии аһатар туһалаах. Бэс ыйын иккис аҥаарыгар сибэккилиир, от ыйын ортотуттан саҕалаан аһа ситэр. Тэлгэһэҕэ олус күүскэ тэнийбэтин диэн сөбүгэр көрөн уу кутуллар, оччоҕо силиһэ тарҕаммат. Соҕуруу дойдуга үүнэр от-мас Саха сирин кыһынын эмиэ тулуйуон сөп эбит диэн санааҕа кэлэммин, боруобалааммын 2007 сыллаахха икки сыллааҕы облепихалары олордубутум. Силиһэ түргэнник тарҕанан үүнэр буолан атын үүнээйиттэн тэйиччи олордор ордук. Бу талах уратыта диэн кини сибэккитэ тыһы уонна атыыр диэн арахсар, ол эбэтэр двудомный дэнэр. Үс-түөрт тыһы сибэккилээх талахха аттыгар биир атыыр сибэккилээх талах баар буолуохтаах. Оччотугар сибэккитэ ситэн отоннонор. Күһүн отонунан барыанньа оҥоробун уонна бэйэтинэн тоҥоробун. Кыһын устата чэй оҥостон иһэргэ олус минньигэс уонна туһалаах. Любовь Петровна тиэргэнин иһигэр икки көрүҥ моонньоҕон үүнэр. Сайын устата сөпкө көрдөххө-харайдахха биэс уктан икки-үс биэдэрэ отону хомуйуохха сөп эбит. Саас хаар барыыта үөнтэн харыстаан оргуйбут убаҕас марганкалаах уунан моонньоҕон талаҕар үөһэттэн куталлар. Онтон сир ириитэ мас күлүнэн талаҕын ыһаллар. Ону таһынан хаппыт хортуоска хаҕын бытартан эбии аһаталлар эбит. Моонньоҕон угун кыһыҥҥы бэлэмнээн күһүн сэбирдэҕиттэн ыраастыыллар, эргэрбит уктарын быһан-отон, үөнтэн харыстаан мас күлүнэн ыһаллар. Маны таһынан Любовь Петровна куораттан ботаническай саадтан яблоня икки сыллаах талаҕын 2008 сылга аҕалан тиэргэнигэр саамай көстүүлээх сиргэ олордубут. 2016 сыллаахха сибэккилээн үөрдүбүт, ону таһынан хас сибэккитэ кыра кып-кыра отонноммут. Бэс ыйын саҕаланыытыгар үрүҥ сибэккилэнэр, отоно атырдьах ыйын бүтүүтэ ситэр. Сэбирдэҕэ түһүөр дылы күһүҥҥү кырааска арааһын көрдөрөр. Кылгас сайыммыт бэлэҕин, битэмииннээх отоннорун кыһын устата сииргэ диэн барыанньалаан, хомпуоттаан, отонунан тоҥорон хаһаанар. Оҕуруотчуттар, саҥа саҕалыыр эдэр хаһаайкалар бу сүбэлэри туһанан араас астаах талахтары үүннэрэн чугас дьоҥҥутун, оҕолоргутун минньигэс битэмииннээх отоннорунан күндүлээн.